Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Iwe kabolala iwe walishofuna iso kwisa ku UK ofo mubepana nga mwaikala uko kwino ko mwikala muleyaka n'ama CDF ofo mubepana hmm? Ukamwipushe boss wobo ifo twamuchitira wamfu ukamwipushe boss wobo ifo twamupanga nofo twamusangire nokumupanga apo mwamusanga imwe mwaishe musanga nombokwe bati ali mwerera ku buntunsi wilaleta echibereshi chapamputsi kuline wamfu atase walishofuna isa ku UK walishofuna aenda kwisoko kwino kwandeta poyo wino omuntu obe ku UK leta proof yo ino andetere ku UK mpesa opo andetere ku UK walishiwa what is involved to come to the UK nkwisoko kwino kwandipirepo nangu ni visa onindeke atase fyabupuwa muleikaloko kwino mulelande fyabupuwa mweka mweka twali mubombero oyo muntu kumupango ofyalipalile lololesa na mano ya mashinsha kulini wilaleta amano ya mashinsha kulini wamfu get out wembwawe imwe tatukwete na fyene nchitwefi na imwe muletuletera pa background abantu benu tulanda kweli chili very important oti fyabula obuyo efi mm. Imwe muli bo ba UPND mulesapota ba UPND muletuletera futi fya muntu wenu nishi mulendera pesa tamwaikatikana nofo muli each time mm. Imwe musapoto yo wine futi ukumulya mukulya ndefya kwa kainde ichilema nefya ma CDF omba ni pesa muiminini nga mukesa shushana shana kainde ichilema mukesa kwansha shana kumufunyapo ai kareni fena imwe kanturande kwe fintu ifya manoti ifya munguru muletuleterefe Iwe Isaac iwe amano yasuma okukulana amano mu mutwe yasuma wamfa uko kufyala oko okwabula sampa tawayako kufyala oko naye ni amaviza wanga nayo kwabula okweba kisampa akutungirire nga tekukyubeko limo tulebomfyako amano nangu muyumfa okoya kyokusambira mwe basambira ekwaba obututu kabiri ekwaba abantu abashakwata amano ni ku bantu abasambirira pantu amano yakusambirira atamwaba mu mutwe. So iwe Isaac katabule kwata amano apoperere okakwata amano nshi nangu abo bene ole support abena eba amano eh nabo bene amano tabakwata bantu nabo bene amano nga chakuti ulesusha omuntu wota wishime nefya kusambirira nefyaba ali kwafwa wabwera wafutatira walabako. So iwe Isaac ukwate nchito omufyolera ndefyo befyo pamulandu wakwe bati iyo ikere pachalo ufiro leishiwe fyoleranda ero ndapapano obututumo n'obufontini bumu abantu nga balanda pa butungulushi ifyo buli pachalo e butungulushi ifo botulanda okwati butungulushi ifo ifwiri okuba noti muntu wani waikala fyo usushi fyo wakwata fyo mu no waekile kuti fyo wachikabira kwati nindoshi uko kwine waba kufyalo oko uleponto omusango efi ababeni olepontera abeni weno kwati ayupendi ayupendi mwe support eh ushoko wayole tarama tarama kufyalo fya beni oko time nga yafika temuna mwine muzambia okatere mukire fya bupuba fyeka fyeka eh amano yakutumpa fyeka eka fya yakutumpa eka eka techu support fya ene ntungushi ya turika amese fi mpobosa fi nobefi kutumpa kweka kweka koro wa mpiri wa Isaac ni muntu watumpa sana chichupiti makaka iwe ka Isaac vize yo wanga nayo mufyalo omo nga bayichita drop makatesha nkani ukatawa katakatake no kuwela kumuye nuko kwino kwisafuma ko usafika mu Zambia muno mutu tubweka bweka fi muntu alikuwa alikuwa no kupontola eponda wale support abasampa balula shani tawafuma eh bonse nga umuntu wa support omuntu nimo muleywa na password kamuleyima password kefya bupuwa fyeka fyeka yoko wa mpiri wa Isaac nangule yangala kuli ba UPND ba UPND nga nga twalanda pali ba UPND pa milimo bale bomba iwe ta umoyo limpofu. Ifyo bakabomba tafyakashale mu cino calo cesu ica Zambia. Fya bupuba iwe. Walwa iwe. Ne mbushi shinobe isho ulesapota isho shine. Fya bupuba. Kwabula Sampa nga wali uletabanta no kutabanta ukuya ku UK kwinyoko ifya bupuba. Sampa alyafwa abantu abengi. That's why nangu ifi fine fya kweba ati o ba Sampa bacita withdraw, bacita withdraw cili fye bwino pantu ubututu mwe bantu mwalikwatisha ifya bupuba. Nimwe mulanga no kuti ati inkalamo yaikata umuntu pa mukoshi. Nimwe bene mwe fibantu mwe fibantu fishakwata mano. Umuntu nga akwafwa. Umuntu nga akwafwa wiponta, waumfwa wiponta. Icifwaiko cakwe bantu watala watontonkanya wewe mu Kifaransa ca mutobi oyo. Wamona bushe wantungilile pa kuti mfike na kuno ku UK nende ni nani? Bushe waposeleko amano pa kuti nkwate visa ni nani? Efyo umuntu ufwile ukukwata. E mashamo mukwata ni ba stupid ba makaka yuka Isaac iwe. Ulekwata amano. Ubutungulushi kukwata amano. Wilaba umuntu ushakwata amano. Balikwafwa, balikutungilila. That's why mulefwa ukucitila ifya bupuba. Iyo umuntu nga bamusainina nani kane? Bakusainina nani kane? Bakusainina nani kane? Nani kane? Nani kane? Bail ku koti. Mwambi ukwata amapulani yo tukabutukile ku South Africa, tukabutukile ku isoko. Pamulandu wakwe bati mulefwa ukubika basampa mu bwafi. Bakapolini fya bupuba. Baliesha no kubomba, balibomba basampa. Mwilamona kwati Sampa takwata mano, Sampa alikwata mano, nawe ni ntungulushi. Iwe nga taulemufwaya, go ahead. Nefyo file fipuba finobe fyo ulesapota. Fya bupuba fyeka fyeka fye. Mbushi mu. Pate yalipona muchita fyo olupato. Pate yalipona muchita fyo olupato. Bushe pate nga yapona. Ulemona kuti amenshi nga yaitika yarabwekera pona kabili ukukusa. Ba UPND bene po bekele bale bekele fye baletamba ati bese ba Isaac na bantu balesapota bese batufumye pa buteko. Fya bupuba. Uko kwinyoko ba UPND nga babona uko kwinyoko ku UK oko nga bafwailishe fyo waenda okuya ku UK oko. Tawakabwereko mu ulubiro uko kwinyoko kizina mukuchenesa muno mu Zambia. Fya bupuba. Yose kuberesha Sampa walina pali Sampa ifya bupuba mulingana nawo ngo Sampa ifya bupuba taleta walefuka kuli Sampa kuti ntungilile ntungilile nkwate nani kane visa nkwate visa ndiye akufyalo ifya bupuba nga wali kuya ku UK oko. Amashamo yobe kolo wa mpili stupid makaka nembushi nobe sholeza potesho shini amalida yo fya bupuba. Pate kuti yatumpuruka munguru wa bupuba oyo mukwete fya bupuba. Iwe kabola ala iwe walishofuna iso kwisa ku UK. Ofo mubepana nga mwaikala uko kwinoko mwikala. Muleyaka n'ama CDF ofo mubepana. Ukamwipushe boss wobo ifo twamuchitira. Wamfu. Ukamwipushe boss wobo ifo twamupanga nofo twamusangire nokumupanga. Apo mwamusanga imwe mwaishe musanga nombokwe bati ali mwerera ku buntunsi. Wiraleta echibereshi cha pamputsi kuline wamfu. Ata se walishofuna isa ku UK walishofuna enda. Kwisoko kwino kwandeta po yo ino omuntu obe ku UK. Leta proof yo ino andetere ku UK. Npeso po andetere ku UK. Walishiba what is involved to come to the UK. Nkwisoko kwino kwandipirepo nangu ni visa onindeke. Ata se fya bupuwa. Mule ikaloko kwino mule lande fya bupuwa mweka mweka. Twali mubombero oyo muntu kumupango fya alipalile lolo lesa na mano ya mashinsha kulini. Wilaleta mano ya mashinsha kulini. Wamfu, get out wembwawe. Iwe kapoli iwe tapali fyolela ndamakaka stupid iwe mwetundile mwe fya bupuba fyeka fyeka. Abantu bakwafo nali wese na pono no kupono no kupono no konga wali yako kwabula sampe fya bupuba. Akafichita withdraw kamwe fyo katakataka okubwera ku UK oko. Ifya bupuba. Uletsele chili kwa chimungomba ifya bupuba. Muletasha fikamba fyenu. Ala umuntu ushitasha mubi. Umuntu ushitasha mubi chimono muloshi. Ali kwafwa sampa ifya bupuba. Ulemona uko kwinyoko nangu ba UPND bakufwailisha bakeshibe fyo waya ku UK oko. Nimbi mwali bano obufufuntungu fyo chita ku UK oko. Bakakutere munyokese mu Zambia muno katita finshi fya bupuba fyeka fyeka. Uleberesha ba UPND kapoliwe. First bule chile chi contact chi line chobe chitupere first pa system batale bakufwailisha chikamba chobe walitumpa iwe kanshi fya bupuba. Kwa abantu ba Munguru ifi. Ubu bupubo chitobo. Abantu bali kwafa basampa bali kwafa ole ponta no kuponta walishwe fyo na pono nonga wali kuya ku UK iwe. Chichopeti makaka iwe. Nga wali kuya ku UK oko kwa kuna sampa. Leka kachita withdraw chi visa chobe icho chinecho. Kabili kwa saine ifya bupuba. Turefwa ya ma evidence yose tuya post hapa. Ifya bupuba. Mulecindika abantu nga bamyafwa. That's why mulelengela na ku makoti kwa mwakulatakataka. Basampa monse mo bachita intervention ama bachita withdraw mu makoti, mwalitumpa imwe bene mwe bantu fya PF. Mwe chipani cha PF chichapasa okwata abantu ba mungulu ifi. Mulepontela na ba UPND kapoliwe. Ba UPND benenga bakufwailisha okoleya kuno, leka tufwaye chinamba chine chule bofya pa WhatsApp bakachikonke bwino bwino chichopeti lyobe, pantu mwana batuli bantu abanono sana. Kapoliwe lunshi chafika apa fika koni ebupono no bwino bwa Isaac bwa buchenjeshi ifya bupuba fyeka fyeka ukwafwa omuntu pa chalo kubi. It's not no kumwafwa kumuleka fyachula fya bupuba chalo omuntu ngali kwafwa no mupontela nomba bali kwafwa basampa, whether we like it or not. Lesa alemona ifyo bakuchitira basampa ubu bupuba no bufuntini bwo muchita kapoli wa mpanga iwe fya bupuba, stupid. Iwe nshakwishiba, waumfwa? Tawanjishiba, nshakwishiba. Why ulesa mkulanda paline? Ninshi ulesa mkulumbwile ishina lyandi? Mwe bonaniyo nalasenda voice note yobe so that wishiba ati kuno tatutobera obupuba oko kwene uko muchita ifya bupuba muno kwati muletinya abantu nti watinya naine. Ndesenda voice nenakwata international lawyer, not baloya bapamputi mwakwatabo. Ifyo efyo tulanda. Ine ninkweba nati has he got proof ati watumine Isaac ku UK? He didn't send Isaac to the UK. He didn't. If you have the proof, send the proof. I should refund the money. I personally is going to refund ayo amali ashimulera ndapo bakutuma just because of 200 kwacha, mere 200 kwacha. You can't even stand up as a man. Muleke Isaac uko, muleke. Ali ku UK ngechile kukalipa nchinshi. Ulefa okuya ku UK na iwe, ulefa okuya ku UK na iwe, ulefa okuya ku UK na iwe. Ah, we mwira chitefyo mulefa okuya ku UK, ngolefa okuya ku UK ama kulanda fye ai kulanda fye nga bakupromisa okuya ku UK balifirwa okwafa after barber shop yobe yapi oko because of your foolishness. Muleke omwaiche not ifya ponono ponono apa wechikalamba chonse olepitana ulesha abana kung'anda nemfuna unako okubeya wiso wamba okulanda pano ati bakutumine ku UK, bakutumine ku UK. Nibanga abantu babomfyesha fani bali mubomfya. Next thing ali muchimbo kaira apa pene nombaline kwali umusungu apo oli owakonto koku nanku alefa okumutwala ku police and you think you are special. Next nimomule ya ku police mwefikalamba fyonse balemibomfya balemnini kana amabasi tesi bamfaireko na aliyoni mitwaleko muleya mulenini amahonda ya 10 kwacha. Stupid. Uchili ulese bana iwe chatile chobe iwe wabepele obufule befukanya ndefo kuya ku wedding ndefo okuchita finchi wayafukanya ukonga filisheni inkwate nani kane visa ifya bupuba nomba uyimona kwati tuli bantu abapwalala ka visa kobe kaleta cancelled whether we like it or not. Tukamone fyo kachita we mwana wa mbwa iwe kapoli iwe stupid makaka iwe ukutumpa ibupono no bwine bupono no bwa bupuba bare mule nini n'abantu mwamwana bakunini napo emitanto bakapoli na imwe bakwafa basampa wambo okutumpa fya bupuba kwino wayo kuleka babomberepo tumone nga walapusuka. Eka tupose face ama evidence kamba chobe fyo wambire okuchita kutumpa kweka kweka korwa mpiriwe ebupono no bwine apono no bapono no fya bupuba fyeka fyeka ichipaninga mwakwata omunguru wa musango efi ichimwatesha ni branding efi mpowosa fya musango efi fya tumpa chopeti wa mashinsha pamatako korwa mpiriwe iwe. Stop, stop, stop ukuntaginga efyo nakweba, stop ukuntaginga iwe kamayo iwe pantu nde kupupa A up to Z ule umfwense lisho tawa umfwapo mule mfumya pa Z ifya bupuba ine nshifwaya. Stay away from me efyo nakweba, stay away from me. Leko kuntaginga kabili nshifwaya no kufwaya mwana kashinkako kula taginga ine fya bupuba. Efyo bami bepati ku UK kuti waima wayachita revoke visa ya muntu. Isaac alabomba uko ku UK, alabomba work, not ati awekele pang'anda pa muntu, alabomba. You think it's easy to bring him back? He's got a work permit. Ala imwe mule mulakwati uliwonse kuchita intimidate, kachiteni intimidate. Uli busy olepunda tulechitoba tulechitoba na breakfast taulile. So yo munakwati landa efyo olefa okulanda, landa efyo olefa okulanda bali abakunyesheshe tabakunyesheshe. Ala iwe musange mwabakutinya muno mwine tyoko landa efili fyonse efyo olefa okulanda wenchushiwe. Iwe fya bupuba uyu muntu ifyaenda ukwabula omuntu wakumutungilila nga tayako ku UK sampali mutungilila ilyo abepele okukyaleya ku wedding ilyo abepe fya bufi ndiya ku wedding ndiya musige ero bamwafwilisho uyu mulandu wakweba ati ukubomfya echipani cha PF n'okubomfya abantu abasalapwike uyu muntu Isaac muntu watumpa ero abantu bamusangwe fite abantu bakubomba nabo. Bantu abacenjeshi, bantu banga bacenjesha. Nomba leka ba UPND aba bene aba twalabapela information pali iwe, ukumona ukwebati umone ukwebati ifyo fine ulemona ba UPND ati tabakwete mano. Ba UPND nga twabatasha ifyo babombele, tufwile twabatasha, te kupata fye ba UPND pantu baisa mu buteko. Imwe tamuli mu buteko, tamulelya, ifitenge tafilepona, kuba kulya abo bene balemicita ifya bupuba bupuba, ba stupid imwe. Wayoko mukucita ifya bupuba ku UK uko. Umuntu akwafwa mukucita ifya bupuba, iwe upono na ine Isaac. Fya bupuba. Mwakolwe imwe ba stupid. Nembushi nenu isho shine mule support ifya bupuba. Ni banani benga ba president amano ayakowela ngefyo fine olebo ubucenjeshi nawe ukwata president obe walaba bwino nawe tabe chipuba. Fya bupuba. Ati shani iyo mulabepana nga mwaikala mulengumfwisha bwino. Ati visa nshi iyo ine mukakansula imwe? Eh? Maka nshi mukwete ayo ine mwingakansula visa yandi? Cibe fye nangu iyo ine ni government yenu ya Zambia teti ikate kuli visa yandi. Maka nshi ikwete ukukansula visa yandi? Maka nshi? Mulaibepa sana eh? Hmm? Walishwa fona enda iwe. Walishwa fona enda, walishwa fona enda iwe. Ofa mubepana. Tapali oko muleya imwe na imwe. Leichusha fye. Leichusha fye. Leichusha fye. Mwachepa ukutali fye mukose. Mukose olonga ni pali ine pena muntu wandi naliya, naliya muntu wandi. Moti nechibeleshi choleisa na chena awo akuikala fye uko iwe. Akuchula ikafye uko ko kushunguluka na wale mishungulusho kuba mishungushiro kuba mishungurushiro kukwati katwishi kwati tumbuma. Ize kuli nati visa visa. Kwambira iwe bawiso bonse fye n'amabosi wowe bonse okubikako n'ekyo kino ekyalo kyowe nteti mwikale mwikate pa bumi bwandi mwachepa sana. Wewe mfaka yamba okuipenda iwe bawiso bosi wobe nga walikwata bosi wobe n'ekyalo kino ekyenu ekya Zambia tapali wingekata kubwikashi bwandi mwachepa sana. Ifya bupuba nomba ekisuba kino obe nga kyatobeka ni problem. Kutobeka fye ekipani nga kyaba n'abantu abatumpa abamungulu abashikwete amano. Kifune fye ekipani nobako. Na ba UPND bene fye nga bali fye pa kyalo fye baliteka. PF nga kuti barwisha okuti yabwekera pone fye mpobose fye ifi kyakwata amano. Ninshi ba UPND na bene ako twishi epo baikala pa podium. Ubuteko ba UPND balipoka. Limbi muipushi afya chioni shani. Ubuteko ba UPND ebaleteka. Elo opposition nga chila mwala butuka na Muzambia. Wa mfosho ndekwe. Opposition nga balamu situation ala butuka na Muzambia. Politics te kute alamu situation yo ukulanda sana chipantu no opposition ni banga. Wale ibukisha ku Congo kwa bena Katumbi baenda ukemi kuyingo kufuma mu charo chabo cha mu Congo muri. Ni opposition ishu nga tinya ba HH pali mo bonse bali apa ba PF. Abakutimulesa baila. Iba mufire fe mwana kamwa mone fe mune itali branding. Na muteka no mutima di branding no mutima. No chukuba stubborn. No chukuba kwa chiko tushine mo muneteka. Ubuteko buperwa nkumuntu unga umo. Bakateka ba HH bali wina na mavoti ayengi kumiwina imo ba PF. Chishi icho mune susha ba HH. Ba HH na babomba. Iwo winolela ndefya bupwa. Chishi chuku ilo tuwa na tonze no tundondo tobe. No yo wine pono no koku inya yuku na niku yuki oko. Kwa bula nangu ababe ni abaleteka. Pantu I make sure tubafwailisha okumono okuti koko ni kwa ba Isaac koko ni ku yuki oko. Fyonse fyo chite fya bupwa ukatelemuka koko. Ukatelemuka koko esa muno mwine mcharo chesu cha Zambi. Ukutumpa te kusuma. Umuntu ngakwafa kutasha. Mwila bayi kwa tifipi we fishikwete mano. Bakoruwa mpilimo ba stupid ba makaka. Ebu tunguru shitunge ba chiyo iseri ba UPND balekeri ba PF bese babwere mukabwerera pisa. Ali kala po HH kale. Ero nga ni fine cha America cha mipere spare kai mwambala mwanini ke chipa mu pa pa mu mwambala ndiye michita kantu. Ndiye michita kantu. More evidence. Kyo na mieba ba shetani. More evidence. Fyabu po fyaka fyaka from nowhere. Pono no pono no fyabu po ba pono pono turabepana ni finshifyo tuinga bepana no beka poliwe. Turekwebe fyachitika ichishinka chila kalipa. Nafi kuishiba nifuna tukuishiba fyonse fyo wachitile okufuma kuno nefyo waleya iwe. Kapoli ni basampa bali no kuchufuna mu Zambia iwe. Uye na kuyuki oko fyabupuba. Ubucenjeshi bwa bulenshila fyabupuba. Ifi fisama fya munda yana makapoli iwe. Fyabupuba. Tete tafuna ne chi pono iwe pono iwe fya mungulu kapoli iwe. Fya mafi mafi. Stupid. Balebapelaka itu information, alebapela tu information utwasasa, alebapela tu information utwa ku Lusaka City Council, aletuleta kuli ine. Imweba ati bakeme na bawishi mabosi bakwe bonse akwata kachinga ni bosi wako akwata nobuteko bwako bwekalamo bakese bakese kansola pizza yanti bakamonopo bakesa bakopo bakambira ah pachibeleshi chachine pano. Evantu fishitasha efantu fishitasha ekukanatasha okwina okwabupuwa bupuwa kapoliwe leka tusendeko chile chinambobo fya ku WhatsApp mwana ebifu balakuchita bwino kwino ifya bupuba mwe bambwa mwe mwe mashiru mwe fipuba imwe rebranding ne fimpobose ifya munguru ifi chimwe tali branding ne mbweshi ifya bupuba mwe mone fe tulemichita tulefijamika whether we like it or not. Kufa UPND tabali pa podium tabali pa panel tulemimona opposition yarabutuka mu Zambia muno ibanga ba opposition yoro kutapali na opposition yo mukwetu uli strong bose ba milandu bamutabala beka tano kubeka teriri na mama contract paka boka shana mulemona mukasumina nokusapota kukaba mukalaisula pa makoti UPND bakuchesera kwa meno ena alaika rafati mwise mungasi chepa chipuna bali ikele for 20 years balerwisha obuteko ba UPND ero lero mwise mukuchensa lero mwambe nokuchensa muleleterera na barungu bene kula kwile mula mukuchensa ameno bonse kuli fyabupuba. Hawa Isaac mwabo bupuba mzambia mwabo bupuba. Ubuntu of taking care of his family is being reduced to an idiot. That's katulishe fyo England. Nacho nacho echile batuma e chimbi foot chimbi chipuba. Ha Zambia namo. So after October, what's next after October? After October, what's next? Fyakusura fyefifi bantu. Ile nalilanda tumwa omuntu alelandaranda sana ma frustrations, they live a frustrated life. Tasambire tasukena mukanwa bwino bwino pamusula tasambire na bwino bwino aleisa pano mukulanda efyabupuba efyatulaika ata apone no buchenjeshi buchenjeshi chenjeshi bwanko kupungwa tasakamana ifyabupuba umuntu wasambirira tapeka bonga muchenjesha nangu umoneke wachenjela palasuke samoneke chipuba. So Isaac wilamoneko kuchenjela pa chintu ichi ichapusanako chinambe chi abale chumfo bose na muchimone chi +44 57464 8803 40 chinambe chi muchichite nani kane bwino bwino kumono kuba tinongo kwino kwali chalebo mfya chinambe chi fya bupuba fyeka fyeka fya munguru stupid makaka yuleberesha abantu uleberesha na ba UPND ba UPND nga bapasa ni wabapashishe abene barwishishe na maka yabo mpaka lesaba pero kutungurushi baba ni banani kane nibakateka bachalo ile necha ma America nshaka lekyo kutasha wenzo ukapose fyo bangumine amenshi alitika kale ero tamwansa kapta bansaka mene ba PF abansa kamana ngate kuti ndemoneka fyo mviro kumoneka wamfa na alirwishishe sana pachipanyi cha PF baba bantu bona arwishisha banina baba na pamulu bapanta no mutanto. So ile muntu wandile kankwebe nshakwata boundary nshilamba nokuya ku Diamond TV Prime TV ama radio ya mukasama nshilayamba nkamisopolola ya up to Z ero teti iteti tusumini okweba timo ba PF bonse mwe bashinguluke balungu kutwalira n'ekipanyi cha PF teti fibombe nshi PF takwakabe PF takwakabe nani ngasumisha wene wembwa wene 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 Isaac wembwa yakantu we konto mujimbambwa iwe stopeti makaka brad konto iwe purembele takadi mana matakabila masamba na New York mataka pakara takara mastia na matanga na mana mosina ni akanta kamosikia nywe fratakona matapani ya matonzi ya fratokona matakasio fakio ya upuba muntu ushitasha iwe pura matio. Anzeke chati ati twavuka bila tusambire chani ya mwandi trepanga shia talk time kaimairo ni nishani Thursday so apa tatukwete fya kushita deliver fya kutwala kuli boss wabo so trevo atupangire sha talk time ne sha shale mpia pali Isaac. Again tupange kwe mpia turechulo tubantu twemwe again tupange kwe shama talk time na shimbi mairo batutuminako tukamoneko limbi twashitako na kiu twapolisha masapato yala tushunguluka na yena kwatika tuishi. Ah, mwandi twaseka bantu ah, tumbuma fye tweka tweko tupange kwesha talk time tulechula my sister tulechula. Ukafukama ukatota ukesa tuma amafoni fika kuchamika nilolela ukesa mona kuti abalumendo bala balipena fika chama nabamba nokuingira pa system ukukutrese fyo waimile okufuma mu Zambia nokufika uko finshi uchita so fini obomba ni connection nshi ukwetemo ichakuti ulesusha na ba UPND apo pelele ba UPND baikala 20 years mu butungurushi balelwisha okuteka ekyalo elo iwe nalikane iwe wileka Isaac wambye okususha ba UPND finshi uliwe system ubukulu ba UPND bakwete mu kyalo kyesu ekya Zambia muno ama connection pakuti bakwate obuteko iwe 56 OP balefumya information kuli Lungu balingene na iwe nalikane Isaac iwe ifyabupuba iyo kwena walitumpa Isaac 56 OP balefumya information kuli Lungu. Lungu kumubika palupilwa pamitwe nga walemele nani amaboko efi elo Lungu bamuteka patusonto twaminwa pepo bamubikile uko aleya konse nshi bamususa eko iwe oleberesha nokuberesha chiyo chwaberesha ba UPND nangu imwe bene pali opposition wingafunyapo ba UPND imwe bene UPND pakupera ama powers nga tesampa tabalingire okupera n'ama powers uli wonse mu kyalo kyesu ekya Zambia kamuferimbi ba opposition bambinga bapasa noti ba PF abatwaba nabo kona olafye okupera ama powers ero tekibasumire okuti okubula ama leaders ba PF kubapera obutungulu kyakibakonkanyepo ekyalo eki ekyalo eki mwali kikowesha bankabene balwala amalwere kulimo bene ba PF fyabukuba fyeka fyeka kuli ba commander ma station mu ma intercity fyabukuba fyeka fyeka efyo twingekalira inene kyama America katwempera spare fyonse fyo mwachita amafamu mukwete fyo mwabika kufamu fifwile fyasokoloka ifintu fimo fisa mu mulandu wa mungulu wa bantu iwo pakulangala pali basampa basampa bakwafwa bakwimya okufuma mu kyalo kya Zambia muno ama evidence yonse natukwata wabepa bosi nga fweni kuli fyamenga kuli fyashani waima wayoko fyabupuwa fyeka fyeka omuntu akwafwa pona matio tabrakatia matananioko chopiti ukanjishiba just wait not nefyo chipakupono bube ukanjishiba epo fe na umfana okumfwa ine nechama ine ni muntu washupa nalolesha amatenga yonse nalolesha namona okuti tapali opposition ili yonse mu kyalo kya Zambia ili apa pali lero ingasesha ba UPND ero nalolesha efyo UPND ibombere nefyo UPND yaisa mu maka okufunyapo ba PF naisalolesha makamaka chinshi ba UPND basendela abantu 56 OP abakufunya information ama province yonse aya kyalo kyesu kya Zambia wati moyo weka nanikanika Isaac finshuli ulepontera na ba UPND weka poli finshuli wa kupontera ba UPND weka poli wa Isaac ifyabo kupuba ino ulepontera ba UPND balikele 20 years mu opposition ero lero uze mukupontera ba UPND ukutapalifo balechita fyabupuba membwa shino besho shine shile kweba jo ba UPND balefumapo abakwebera ti ba UPND balefumapo ni banani ba UPND batile stick ukubombera abapina ba UPND batile stick balileta peace mu kyalo imwe bashetani mwale kwika bamukabene imwe mwale chito obupulumushi ukuchita fye adopt fye omuntu kuti abe pali bukansela nga nina mayo nishikumukwika fyabupuba fyeka fyeka ifyo twingasumira okuti mwe ba PF fise kwele fyabupuba imwe ukulachena abantu omusango oyo mu kyalo kyesu ekya Zambia efi kwaba ama politics ya ivi muleya kuma hospital muleya mukutuka abantu insele iwe shetani iwe ero iwe uze mukupontera ba UPND iwe Isaac iwe Isaac niwe nani iwe akupontera ba UPND iwe kapoli iwe baiche chibate spend chero chose cha Zambia chukuti batite convince abantu n'abantu babomfwa ichibapera pa butungu chukuya mukwangala fye wakapoliwe ba UPND beshire para pa butungu chukwe bati babombere abantu ivintu babombere mu kintu cyaro wewe nyina utemwa iwe kapoli ko kwimwe wabutukira ku yukyoko icyaro ngatachiwe mechi wakwikala ku yukyoko leko ukabwereko ku yukyoko ukanjishiba le chama America whether you like it or not ukanjishiba ero ukesai ukesai ukafwaya namba yandiwe ukafwaya namba yandi twalakonkana nobe watumpisha. Australia, Australia. Okay, Mustia. Imagine ati pantemba balishapo umwache umwache na ena bakasitoma baleilishanya talebeya bwino balefwaya bene baishiba ukubela bena baleshunguluka. Kaibukisha intembe iyo kali abaiche besu balipena kali bakesapanga section office kwamba kubomberapo. Ewe mwaiche mukaleke ukulanda pali PF. Iwe mwaiche, PF mwalifumamo, mwalijoina aba Red. Akulandeni fye pa ba Red uko kwine wamfu, not mulelandalanda pa chilonganino, ichilonganino icho tamwabamo, mwaba ku ba Red. Iwe mausampa nomunobe ulya umbi mwaba ku ba Red, so akubombeni ku ba Red uko kwine, mule making sure ba Red balebombesha. Amkuenda wayo vamaningi va mndala wandi atsanta muleipota lero mukampereko imo wa mndala mu New Dawn tuwafwale ensala avavena chama America tamulemona vali butukira ku New Dawn, mukampereko imo ndeipotako wa mndala. Passport nalikwata, license nalikwata, but not yaku ya ku South Africa. Iwe chama America mwache uwebo tulelanda ati ebu 14 emwe mulanda ati mukatoba PF uletume fintu fya ku South Africa fye fima earthquake na fyene fyo chitapa ule mixing na politics, katushinga fima earthquake, katushinga fima gas shani efe tulemyebela njebere imwe ama mwafuma kunani kane kukasa moko ati mwise mutobolole echipani muno, especially muno mu Lusaka Province. Ifwe tatulaima nokwima fesi, ifwe tukabera fye mu Lusaka Province mpuishanya. Ifwe mu Lusaka Province chilongano twakachitobe ngokatobe echi chilonganino nkakutotera nafwe bene akatweba yama echo alefwa echo alelandira ati akona ule echi chilonganino cha ma America pakwe bati mu PF taba mwaba mu UPND nishitete alekoselesha UPND ukwe bati ilenda bwino omwaba ena alefwaya ati awe ichilongano cha PF chonaike ero. PF is not an individual, PF tekantemba. Akatweba tulefwa akatwebe kola abamutuma nomulandu efo balefwa okubomfesha omufulo ukona ule echi chilongano cha PF kulingana na mashiwi balelanda fense akolula akatweba noti muliyo nshileyo balemusenderamu abo tukamusende nshileyo tulemusenderamu azi fwe bachilongano cha PF nafwe twali kwata nshileyo tusenderamu abantu basu efo tukashita. So eno chama America afwile fe eshibe ati no ngali ku UPND ekalile fye uko kwine ku UPND nishita chongo chaleleta yama kwati kuno ku Lusaka Province ni chichongo because kuno ku Lusaka Province tumona kwati chilongano chalikala. That's why nango abantu eka ngazanda mukomo balepunda fye Lungu, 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 baleibusha PF. Ero muno mu Lusaka omo mwishile muno chama America muno iliko rather kozi ba UPND abengi baledanira bambita baleerya, so nga muleba mixinga file fye mulelanda ati mukesa ku convention fye tuli tuli mbusha ati mukasenda kwa members na bena mukesa ku convention aba mu Lusaka beka beka balishibana. Chama, you can't read the UPND guys in Lusaka here kwe bati balete convention balishibana, ero balishibana fingaleta nga baleta confusion akapatapata akainga bako. So iwe teti ubalidinge palasi bakakuponona ngole babika muri ifyo without engaging them in a proper way, bakamona kwati limbi uleli ayo futi ukubachira futi uchenjereko panono, bakamona kwati uleli okubachira wamona naye amasuti ama box box bobo box eyo muna asongoka ya eyo mulefu ala ya brown na ena na suti tamwishibe na kala ya kushita nani ya kushita match nani. So mubike kwa mano nga bamisuba kona perfume ya ba mouse bamikwereka kona mulenjoko ati kabiye pa ground. Mubike kwa mano mwilawa mixing sana bagai bali kwa tama shoko ya pusana pusana bali kwa tama shoko aya pusana pusana. So mubike kwa mano ya ati kwanje. Ero nangwa wabene chama America mwache nangwa wabene abena shife ebo. Umfwa pa mabulogo nangula umona pa mabulogo na bena bapondo, but ukubeba fye ati tiyeni kuli convention ya PF, teti beseko. Balaisako shani ifwe twalishiba ati ba UPND? Balaisako shani? Nangu ine banje bati kabiye convention ya UPND, tina yako teti njeko wamfu. So ifyo so iwe futi okay, uli wa PF, ta convention tatwakulesha ukwisa, but ukese ukekale fye aikono okulandalanda okupitana notumasuti nawamfwika otumasuti, nangula limbi mukafwala amajombo, tatwishibe nga ama Americans nga mukafwala amasuti ayene mupopoko tumona nayo lyonse. So tatwishibe iwe nga waisa kulya ukatambeko fye, uletambila fye bwino bwino namwikala mu materraces mulya, tuletambe fye balecita abakalamba kulya nga nachipunda echilongano chichalo nga nachipunda chilefu alungu ni tapale fye wingachita, tapale fye wingachita nga basanka convention umuntu wakasanka, tapale fye wingachita. So ifyo ero nga yapwa convention wonse kwikala zima ndino kwamba kukonke ntantiko cha chilongano efyo chikaba mwamfwa batata. Na eva abo abachogwisa bakese uleumva ero tukapera order noti ukubekatamo pantu natuchive balefu okuplana bamausampa kuti bazaita petition balingumina abantu bandi. That's why nalifile okuwina fikale itadire kupunani kubaleka ve peaceful e order tukakwata ulemva. This is DJ Mutati exclusive. Savage. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I gotta go.